Şimdi müşterimizden gelen Mavic Air cihazımızın şu şekilde bir problem var. Sürekli gimbal sabit yerinde dururken sağa sola sağa sola sağa sola titriyor ve bu arızayı onarmamızı istiyor. Bakalım bu arıza hangi amaçla veya işte hangi durumda oluyor? Beraber açıp göreceğiz. Mavic Air cihazımızın gimbal'ı gayet güzel, net bir şekilde halloldu. Herhangi bir titreşim veya benzeri bir sorun bulunmamakta. Şöyle göstereyim. Kameramız aşağı, yukarı. Gayet sağlıklı çalışma mantığına uygun hale getirildi.